raso nak pai main-main. Taragak lah nak pai main-main ah. Tapi kama rancak eh. Ah, iyo. Bisuak den pai ka apo rancak? Ka ngarai si Anok. Den pai duduak-duduak sinan, cuci-cuci mato. Ah, tu ah. Ah, bini den suruah pai mangaia bisuak ka Singkarak. Bia nak jauah tiak. Lamo jo pulang, ah, bisa ado lamo lah duduak-duduak di ngarai si Anok nah. Ah, kok banyak dapek bilih di bini den bisuak, ah, banyak pitih nah. Ah, bisuak pagi langsuang den barangkek ka ngarai si Anok. Huh. Laki kiro lalok ka lalok ai di rumahnyo. Ah, wah, disuruah manciang. Hai. Parah memang dapek laki ko. Ah, pulang lah dapek sikua nyo ikan tadi yo. Ma nyo dapek sikua tadi tu, Pak? Bukan harato nan den iyo jo adiak sayang. Manga lah mantari situ. Takongkang duduak situ ko. Woi, mantari. Eh, Im. Oi, Im. Manga siko ko? Aduh, siko lu, ah. Sanang dek mantari lai, duduak se nyo. Piti masuak jo. Wah, lah panek ka rimbo, wah, ka ladang, ah. Iduik, wah, pikia-pikia bana, Im. Den mah, bini den, den suruah pai mancari pitih. Den suruah kini nah pai mamanciang ka Singkarak. Eh, jauah ah. Oh, iyo, banyak ah. Mano ka Singkarak tu? Lauik siko payah, cek den. Ah, tu den suruah ka Singkarak, kok dapek bilih ko, maha rago bilih kini, cek den. Ibilih? Dak ibilih dah. Iblis, eh, iblis. Bilih, lauik bilih. Bini mantari suruah karajo. Mantari tanang duduak siko yo. Jan awak diatur-atur dek bini. Ah, jan awak disuruah dek bini mancari pitih. Ah, bini tu suruah. Awak pamimpin kaluarga. Nan pamimpin ko baa dek Pak Im? Ah, pamimpin ko inyo mamarintah-marintah sado eh. Ah, ndak ado lah pamimpin disuruah deh. Ah, mako dek den pamimpin kaluarga, ah, den suruah nyo pai mancari pitih, den suruah nyo mangaia. Ah, jauah ka Singkarak ni lah. Jauah. Ah, iyo. Den santai siko. Bali banyak pitih tu. Kadang-kadang lah, dapek deh, kadang indak. Oh, mano tu yo? Indak. Bini den, den suruah karajo mantari. Mantari lai bini mantari karajo, eh. Oh, alah, tu diatua-atua di bini namo nah. Bini tu suruah karajo. Iyo, iyo lo mantari. Awak se karajo, nak awak pamimpin, nak pamimpin rumah tangga, nyo. Iyo. Mancubo lah gaya mantari isuak. Ah, iyo gitu, Im. Cubo lah mode itu. Ah, jan beko disabuik urang awak suami-suami takut istri. Ah, malu awak, Im. Iyo nak, bia bagak jo istri nak. Ah, bagak awak. Mode itu, awak bini. Pamimpin mantari yo. Iyo. Tak, Im. Bunyi telepon, Im. Bunyi, Im. Halo, sayang. Halo, Uda. Lai di mangaia, eh? Uda lalok ka lalok lo, ko den manciang ko dapek ikan sikua nyo, Pak. Hah? Sikua pek lauaknyo? Ah, untuak den surang nyo, Pak. Ah, untuak Uda carilah surang. Cubo lai. Dak ado den makan beko, cubo den makan beko. Oh, alah, eh. Elah, elah, elah. Tapi mantari, pamimpin kan ariak jo mah. Baa lo mantari ko? Eh, iyo, Im. Sabana, Im, den takuik jo bini den, Im. Tu tadi lauak sikua dapeknyo, untuak inyo sajo, cek. Ah, Uda kok nak makan, cari Uda surang lauak, cek. Eh, den maota-ota Im sajo tu. Alah, gaya mantari lai. Ceknyo iyo pamimpin. Tu, kalau den cuboan tu, beko di sia bini den. Ayolah, pulang, nak sayo den mantari tu. Im, Im. Eh, pagi sajo lai. Tah manga lah bini den manalepon. Tahu den, dek Baim den takuik bini. Eh, alah. Ah, mano ka Singkarak tu? Lauak siko payah, cek den. Ah, tu den suruah ka Singkarak, kok dapek bilih ko, maha rago bilih kini, cek den. Ibilih? Dak ibilih dah. Iblis, eh, iblis. Bilih. Bilih, ya. Ah, bilih, ikan bilih, lauak bilih. Oh, iyolah. Kalau bini den, lapang dapat duit. Anak bacu bo nanya kan? Ah, itu baik. Kita lagi. Ah, yo gitu, Im. Ah, cubolah mode itu. Ah, jan beko disabuik urang, wak. Suami-suami takut istri.